Komunidade balun kontinua fakar rai no soe fo'er iha mota Comoro. Abitante José Alves Quintão, ne'ebé peneira rai-henek iha mota Comoro hatete, antes ne'e F-FDTL sira mak halo kontrolu ba komunidade atu labele fakar rai no soe fo'er iha mota laran, maibé daudaun ne'e F-FDTL sira la halo ona kontrolu, nune'e komunidade balun kontinua fakar rai no soe fo'er arbiru iha mota laran. No iha tempu udan fó ameasa ba komunidade ne'ebé hela besik iha mota Comoro. Tenke ser tau atensaun ba kompañia sira-ne'e baibain lori sampah fo'er mai fakar iha ne'e. Se ita la kontrolu kan, ne'e bele prejudika ba komunidade ne'e hanesan hela iha área sorin ne'e. Tanba iha momentu ida hanesan fatin mota kle'an. Bee tama sobu komunidade barak. Satán ida hanesan ne'e kan, ita bele taka bee dalan, ita la'ós di'ak mós hanesan biin sira haree diretamente. Fatin hanesan ne'e kan, la'ós ameasa ba ami ida baku rai-henek de'it. Ameasa mós ba komunidade ne'ebé hela hanesan parte sorin ne'e. Udan mai ne'e kan mota ladún luan ona. Nia tenke ser baku iha ne'ebá nia halai sorin. Entaun fó impaktu ba komunidade sira sorin. Iha momentu maun forsa sira mak halo kontrolu mós asal-asal de'it. Sira mak halo kontrolu. Sira dehan karik ema mai fakar fo'er tenke ser fatin ne'e mós. Buat ne'e kan sei tau ema ida hanesan permanente. Se ita la tau kan, hanesan ami sira mak ko'alia ba kondutór sira la fiar ida. Ita la tau ema kan, ema mai fakar tuir ema nia hakarak de'it. Hanesan ami mak ko'alia ne'e, ema ladún fiar. Aleinde ne'e, abitante Lourenço Lopes husu ba governu atu koloka seguransa iha mota Comoro, atu nune'e komunidade sira labele fakar rai no soe fo'er iha mota Comoro. Ha'u rekomenda ba Estadu dehan atu tau ema iha dalan ida tama iha mota ne'e para sira labele fakar fo'er iha mota. Tau ema iha ne'e para nia haree dehan dala ruma loron sira la fakar ida, kalan mak sira foin lori mai fakar. Ne'ebé rekomenda hela ba governu atu tau ema atu haree be maluk sira be lori kareta mai fakar fo'er iha mota ne'e. Nia impaktu ne'e hanesan mota boot kuandu tun mai, nia soka ba fo'er sira-ne'e, nia bele hasa'e ba uma sira besik mota ne'e. Hanesan be sira mai fakar fo'er iha ne'e, Estadu la tau, be husi governu la tau matan ba mota ne'ebé sira lori nafatin sasán hanesan buat konstrusaun aat, fatuk, blok rahun sira mai fakar iha mota ne'e, mota kuandu mai ho velosidade ne'ebé maka'as, bele be nia halo metin bee dalan, entaun bee tenke ser sa'e sobu komunidade seluk nian. Hanesan ne'e akontese beibeik iha mota, kuandu mai fakar fo'er hanesan ne'e. Liubá haree ba tinan kotuk ne'e, halo mota kloot-kloot, entaun mota tenke ser sobu uma sira-ne'e. Enkuantu tuir observasaun GMN, drenajen iha mota Comoro mós badak ona, tanba rai komesa nakonu ona iha mota laran. Juliana Maria, GMN.